Qızğanç qarğa, Elmaz Bahşış. Belbek vadiysi evel-ezelden özüniñ bağ-bağçalarınen belli olğan. Bu yerniñ avası alma, armut, yüzümler asramağa pek kelişe eken. Çeber halqımıznıñ yol kenarlarına ceviz terekleri de oturtqan adeti olğan. Qartlarımıznıñ aytqanına köre, ceviz em toq tuta, em vucutqa faydalı. Cevizni er kes seve, atta quşlar bile. Keç küz vaqtı edi. Köçebe quşlar endi uzaq seyahatqa azırlanıp taylana-taylana mekân deñiştirmek içün yolcu olalar. Yaznıñ sıcağı biraz taşlap başlağanınen bülbül, qarılğaçlar, sığırçıqlar birinci olıp davranalar. Olarnıñ peşinden avalar suvuğan sayın qara tavuq, bödene, aqquş ve kiyik qazlar uçmağa azırlanalar. Turnalar da yaqında qıyıq-qıyıq, qırlıq-qırlıq dep şamatalaşa-şamatalaşa yollarına revan olalar. Bağ-bağçalar biraz tınışa. Yalıñız iç bir yerge ketmege niyeti olmağan qarğa ve savusqanlar etrafta quş ayatınıñ barlığını belli eteler. Canları sıqılğanından özüniñ qurnaz tabiatını kösterecek olıp, biri-birini eriştirip turalar. Künlerniñ birinde qızğanç qarğa bağçalarnıñ töpesinden uçıp kete. Yapraqları tökülgen, yemişleri cıyılğan ceviz tereginiñ üst pıtağında birden-bir cevizçik qalıp ketkenini abaylay. Bu yerde quvançından qar-qar deycek ola, amma başqa quşlar eşitip kelir dep, indemey qoya. Aman, bu da menim qısmetim ğaliba, dep tüşüne quvanıp. Tez-tez onı alayım da, çetke çekilip aşayım. Qarğa dos-doğru cevizge yaqın kele. Onı çoquçınen üzip ala da, terek tübüne yerge qona. Cevizni çoquycaq ola, o da tomalaçıq degilmi saña? De bir tarafqa, de başqa tarafqa yuvarlana bere de yuvarlana bere. Qarğanıñ yapqan bu areketlerini şu yerden uçıp keçeyatqan eki savusqan körip qala. Olar qarğanıñ qızğanç olğanını bile ekenler. Onıñ içün biri-birine baqıp, çoquçlarınen işmar eteler ve oña bir qurnazlıq yapmağa qarar bereler. Yavaşçıqtan qarğanıñ yanına kelip qonalar da, çetke tığırlanıp ketken cevizni körip, Qarğa, dostum, sen ne içün bir özüñ top oynap oturasıñ? Kel, biz de sennen beraber oynayıq! Dey savusqanlarından birisi ve cevizni özüniñ dostu olğan tarafına tepip, tığırlatıp yibere. Menimki! Dep qarğa cevizni çoquçına ilindire de, aşıqaraq qanatlarını qaqıp uçıp kete. Savusqanlar ise añqavlap turmaylar, aman onıñ peşinden yekileler. Qarğanıñ artından yetişip, birisi bir tarafında, ekincisi ekinci tarafında beraber uçıp keteler. Bir savusqan. Canım qarğam! dey. Qarğa aytılğan tarafqa başını çevire, lâkin sesini çıqarmay. Közüm qarğam, yüküñ ağır degilmi? dey ekincisi. Qarğa endi ekinci tarafqa başını çevire, lâkin kene de indemey. Kel, saña yardım eteyim, dey kene birincisi. Qarğa bu yerde, E, menim tapqan cevizimni alacaq olasıñızmı? Bilem men sizni, ayneciler! Dep tüşüne ve ne içündir bu daqqası qızğançlığı üstün ala da, Yoq! Dep qıçıra. Qıçıra amma, olacağı oldı, ceviz şu arada yerge tüşip kete. Tamam bir taşnıñ üstüne yuvarlana da, bir qaç parçağa bölünip dağılıp kete. Paylaşmağa istemegen quş cevizniñ tüşken yerine ene ve, Qar! Qar! Bu menim cevizim! Kimsege bermem! Qar! Qar! Dep qıçırsa da, savusqanlar bölüngen cevizden öz payını alıp, quvana-quvana uçıp keteler. Parçalanğan cevizniñ aşı em qarğağa, em de savusqanlarğa yete.